antes a una escuela con humanos igual que yo. Voy a un cole animal, pues mi apellido es León. Hay un mono en mi clase. ¡Mono, mono, mono! Hay un mono en mi clase. ¡Mono, mono, mono! Mira ese cole y no sé por qué. Es como tener un granones. ¡Simón! ¿Qué? Iba a decir cuello. Ah, entonces vale. Hay un mono en mi clase. ¡Mono, mono, mono! Hay